Kokborokni kok bwtango kaisa kok biti tongo. Abo wngkha yaksi yagra pai sinani hinkhe yasku thaitamno swngdi. Obo haino hoda dophani hamkraini bagwi tabukni chwrai ulni achaisongrokno borokni bising borok khanani sijak nukjak khlaina bagwi agini simung, rwngmung tai aboroknobo sirnani nango. Abo hai uansugwino haba paijak Tiprasa Hamkrai Motha hwnwi sebuk khlai haba paimani yagulo bo haino achugwi tongya. Sak baithangni sakno naikolma karibo hodani bagwi hamya chayarok wngya khainani bagwi naikolwi tongo. Thangnai 20 tarik July 2025 kokti salni sanja jorao o mothani bwkhaktwi Agartala Kishornagarni Old Karibari Lane ni Phwrwng tei Hukumu Society bai naikoljak Girls Hostel o thangwi kaisa chwrairokno sirwma panda eba keba sicharwmung panda songchalaikha. O Phwrwng tei Hukumu Society ni Girls Hostel o tongnai Tiprajwk rwngpori tongnairokno hoda dophani kerong raida tai bahaikhe tongnani, chanani, porinani aborokno twi hojakmung rikha motha, haba paijak Tiprasa Hamkrai Motha. Mothani wngwi o salo thangwi manjagwi kha mothani chairman Shambhu Debbarma, president Kondoram Debbarma, general secretary Arun Debbarma, tei vice chairman Hiralal Debbarmano khobwi organizing secretary Buddharam Debbarma, tei member Prantik Chiran, Rabindra Debbarma, Santosh Bahadur, tei hostel ni in charge Rina Debbarma songrok. Tiprasa Hamkrai Mothani torof theke tini chwng oro phaikha hwnkhe bongno kisa awareness program, tarpore bongno bahai khe borok bobisot porasona khai borok, borok wngwi tongman, bahai khe bong bobisot ni lokho sthir khaiman, aboni bagwi chwng oro phaio. Acha, tam tamo tei kok chwrairokno advice rikha norokni je haba paijak mothani bwkhaktwi? Tini to sikha bebostha bo rikha, hwnkhe tarpore nini bo financial bo rikha, bahai social income bo thaka, tarpore hwnkhe nini tei kaisa source of income to saka. Education related. Education related, tarpore self help group, self help group. Abo saka to. Acha, sir, tabuk to, tabuk je ekdom season maximum bwrwi rok thani hai de ba sir. Bwrwi rokno je norok to advice rikha je oro rung swrwngnai chwrai bwsa sikli rokno. Tangkamo sikli rokni thani bwswk ekdom safeguard tongnani bagwi tam tamo kok kwchakha, tam sanno message tam tong? Acha. Boni safeguard ni bagwi chini last wngkha khoroksa. Thanai rogo bo nukha, motamti nok khungcha rogo se omo hai patimung pati. Oboni swkang rogo bo kwbangma koktwmani bising YouTube ba social media ni bisingtwi rogo nugwi tongo. Oborokno tam san? Aborokno chwng abono sana naio, chini khoroksa, chini dolni no khoroksa Santosh Bahadur saka, bahai khe bwrwi rok safe wngwi man, bongni force bahai khe borok wngwi kari man, bobo onek kok saka ta. Jemon ekta uko wngkha nai, bo khaisigwi thangwi kono ekta rok khalai thangwi chirikhogwi bono atmorokha khaina bagwi. Amtwi khe bongno advice. Acha, te haba paijak je norokni kaisa NGO khulukjakmani, bo bising simi khulukha? Abo 2021 ni simi chwng abo khulukmani, haba paijak Tiprasa Hamkrai Motha. Tini norokni je pandao sab sabo phai manjakha? Tini pandao hwnkhe ang president, hwnkhe advisor committee ni chairman Shambhu Babu, hwnkhe tarpore chini secretary Arun Debbarma, tarpore Dharma Korkar tei tongo. Organizing secretary, advisor committee ni vice chair. Bo hostel o norok o panda khlaijak? Chwng khai tini phaiba hwnkhe oro ST Girls Hostel, Phwrwng Hukumu Society. Bo thai? Abo Kalibari, Puran Kalibari Lane, Agartala. Acha. Chwng phai manjak phaikha oro panda kaisa. Chwng khe haba paijak Tiprasa Hamkrai Motha Retirement Indigenous Group of Social Service Organization. Mo chini mo non political, non religious social service organization. Jara chwng retirement thanginai, chwng mo khlai laikha. Chini oro onek department ni, onek bibhinno department ni officer rok tongo. Doctor, engineer retire mo khlainai, police officer retire mo khlainai, Eba category chini haba paijak, haba paijak mane means retirement. Pensioner tai ko, pensioner. Pension wngjak ta. Pensioner wngjak. Chwng phaikha, khub chwng o je Kwrwng tai Hukumu Society ni je in charge, Mrs Rina Debbarma, chwng bini porichalona, bini o je dedication, bini o je porishrom, chwng khwnainai otyonto chwng khusi ebong chwng khub khatungthok. Bini oro chwng kaisa program khlainai. Bini oro je chwrairok jeibabe porasona khlai, jeibabe agugwi tongo, jeibabe unnoti khlai tongo, chwng khwnai tongo, ma phai. Hingke norokno kok kaisa sarwano awareness hisabe tabuk je burning situation je torimonto tongmani bortoman poristiti, abo chini chwrairok bahai khe overcome khlainai, bahai khe face khlainai, bahai khe ulo education painai, bahai khe tam tam khlainai, career counseling, source of income, disaster management, atwini borok chwng discuss khlainai, aboni borok chwng focus khlainai. Hinkhe tini chini pensioner group ni advisory committee ni vice chairman Shri Shambhu Debbarma, yak sini bungna, yak sini bungna, porichoi, porichoi. Chini, chini chairman. Chini chairman, bini bumung Shambhu Debbarma, bo 12 class school ni headmaster tongmani. Bo sanai, hinkhe chini sabhapati, chini president, chini pensioner association ni Shri Kondaram Debbarma, bo ONGC ni officer tongmani, ar loge chini organizing secretary Buddharam Debbarma, bo khe jotono hambai. TRI ni linguistic officer tongmani, tribal welfare officer. Hinkhe bo khe engineer tongmani, bini bumung khe Pranjit Siran, bo iko. Hinkhe ang khe, oh, chini Robindra Debbarma, chini organizing secretary, bo khe retired TCS officer, Tripura Civil Service. Ang khe Santosh Bahadur, ang Tripura Jail Superintendent o Kendriyo Songsodhona Krida, aboni Superintendent tongmani, ang tabuk retired. Tai kaisa phaiyan chini Hiralal Debbarma, bo TCS officer, Joint Director Tribal Officer. Hinkhe tabuk prodhan.